Game Boy, Game Boy ancak. Turun patang mah, duo buah. Tigo yang partamo turun lah, duo buah. Kancang, eh. Pagi-pagi lah imbau Arif tu ka abang. Nyo ka awak ndak namuah pagi imbau tu, Bang. Lah panek awak mangorek-ngorek nasi, Bang. Nyo algoritma-algoritma tu kecek, ya. Nan dasarnyo baa bisa naik. Bicara tu. Lagi geleng-geleng kapalo dah itu, Bang. Ngeri si Jawa TV, yo, ngeri. Payo. Cubolah caliak tonton video dek abang nak. Ma yang ado 35 juta view nyo, kalau naik nyo tu. Ndak payo dek abang tu. Edo je nak tu tengok dulu. Itu ha, coba. Itu mantap. Padih, ya. Jadi urang penasaran nyo. Ya, ya, tadi lah. Mau jadi lah besok-besok sajo. Thumbnail nyo sepadi ya, Bang. Thumbnail nyo sepadi. Dari mulai nyo. Padi tadi nah. Tapi jadi nah. Ah, jadi. Batang tu pendapatannyo paling lekor, Bang. 24 juta gitu, Bang. Ah, batang. Wah, iyo lah kita. Lah mulai naiak lah pandai lah nyo. Agak mirip-mirip tu sikit. Nah, Cina Jaya tu, Bang, kan tinggal lah, bukan manggaji, Bang, mah. Itu aja bukan yang ada tu masuk. Kompasnya.